For today's video idol, ug karon idol naadya ko idol sa mall Gaisano Country Mall, Banilad, Cebu. Ug mo ni idol ang mall diri sa Banilad, Cebu. Sana all. Nice idol ang mall diri sa Banilad, Cebu, Gaisano Country Mall. Nadri idol ang daghang palitonon idol. Kita mo na idol. Nice view idol. Dako ni nga mall idol. Gaisano Country Mall. Laag na mo diri idol. Gadagan lang escalator idol oh. Nice na mall idol. Laag na mo diri idol. Sa Banilad, Cebu. Thank you so much po sa inyo mga idol sa nanood sa kong video. Thank you so much po idol.